Selâm aleyküm, efirde Gönül gönülden yayınımız ve memnuniyet ile men sizlerni bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bu filologiya ilimleri namzeti, genç alim, oca Refat Abducemilev. Selâm aleyküm, Refat ocam. Aleyküm selâm, Elmaz hanım. Refat ocam, biz sizni bilemiz, siz bir çoq araştırmalar yaptıñız, amma bilesiñizmi, siz özüñizni nasıl taqdim eter ediñiz, siz nasıl insansıñız? Men Refat Rustem oğlu Abducemil, Qarasuvbazarlı, qırımtatar edebiyat tarihı ve tili ile oğraşqan bir araştırmacı. Ve siz Qarasuvbazarda doğdıñız? E, men Qarasuvbazarda doğdım, 1989 senesi. Qarasuvbazarlı, şu qadimiy Qarasuvbazar şeerinde doğdım. Amma mına qadimiy Qarasuvbazar şeeri ayttıñız, bu şeer başqa şeerlerden nenen farq ete? Bu şeer böyle bir göñül raatlığı içün bir şeerdir. Men mında östim, balalıqta bu soqaqlarda yürdim ve çoqusı adamlar menim içün mında yaqın, soy-soplarım mında, tanışlarım, bilişlerim. Ve Qarasuvbazar bu eski maalleleri ile, eski binaçıqları ile pek meşhur bir şeerdir. Mında namlı adamlar da yaşağanlar öz vaqıtlarında ve onıñ içün men pek sevem, begenem bu şeerni. Ve siz ilmiy işlernen oğraşasıñız. Ne içün aynı bu saağa öyle qıymet kesmege qarar aldıñız? Öz vaqtında men pek meraqlana edim bizim milletimizniñ tarihınen, eski tilimiznen, edebiyatımıznen. Ve universitetke kirgende babam maña tevsiye etken edi, mıtlaqa qırımtatar bölügine kir, çünki anda oqusañ, mıtlaqa böyle bir perspektivalı öz iş özüne iş taparsıñ. Çünki mında, Qırımda yaşağanımız içün biz öz milletimizniñ tilimizni, edebiyatımıznı, medeniyetimizni da ögrenmek borclumız. Ve men onıñ içün meraqlandım bu şeylernen. Kerçekte de pek meraqlı. Qırımtatar tiline o qadar diqqat, emiyet bergeniñizni, bu böyle al bizlerni epimizni pek quvandıra. Refat ocam, siziñ ilmiy işiñiz Mehmet Sinainiñ hronikasına bağışlanıldı ve bu qadimiy tarihiy eserlerniñ etik tarafı ayrı bir diqqatqa lâyıq. Böyleliknen, bu eserlerden bizim nesilimiz neni ögrenmek kerek? Bilesiñizmi, orta asırlar qırımtatar edebiyatınıñ eñ parlaq eserlerinden biri bu, elbette, Tarih-i İslâm Geray Han. Bu, hacı, qırımlı hacı Mehmed Senainiñ müellifliginde yazılğan bir eserdir. Bu eser, elbette, er bir eser, yazılğan eser o vaqıtları didaktik, yani terbiyeviy ya da bir mana taşır edi. Yani oquğanda bir insan özüniñ içün bir ibret alar edi. Bu Eser o zamandaki Seferğazı degen vezirniñ adından, Seferğazı ağa veziri adından şu İslâm Geray padişahı içün yazılğandır ve onı maqtağan bir eserdir. Yani neçün maqtağanlar? Çünki o pek adil, adaletli bir insan edi, o ükümdar edi, o bile edi nasıl bütün bu devlet meselelerini çezmege, qararlarnı almağa ükümdar, ükümran sürgen edi, yani. Ve bu eser bizlerge ögrete ki, er bir vaqıt bizlerden bir kimse yardım soramaqanda biz oğa qol uzatacamız, yani biz oğa yardım etecekmiz, destek kösterecekmiz. O vaqıtları, misal içün, Özü qazaqları, yani Dnepr qazaqları keldiler Qırımğa, Bağçasarayğa, qırımtatarlardan yardım soramağa, özleriniñ mustaqillik yolunda. Ve bizim hanımız, ebette, yardım kösterdi ve bütün, ve o, böyle bir hayırsever bir han edi. O, bütün şeerlerde çeşmeler qurar edi, camiler, yani özüniñ adından, yani hayırseverligini bildirgen bir insan edi. Refat ocam, siz bizim hanlarımıznıñ ögrenesiz, araştırasıñız ve Olar aqqında oquğanda biz oquymız ki, olar o qadar küçlü ükümdarlar, seraskerler ve ilâhre. Amma olarnıñ diger tarafları da bar edi, yani olar aqqında biraz tafsilâtlıca añlatıñız. Ebet, bütün hanlar ideal bir padişahlar degil edi. Kerçek desek, kerçek surette olar türlü tabiat çizgileri, olar adiy insanlar ediler, doğrusını aytqanda, lâkin olar, olarnıñ elinde küç bar edi, yani üküm bar edi. Olar, amma öz şahsiy ayatlarda olar bir-birinen de kimerde qavğa eter ediler, bir-birine haset. yani pahıllıq eter ediler ve bunıñ içün devlette kimerde böyle bir manialar çıqar edi. Onıñ içün hanlarnı böyle bir örnek alınacaq insanlar desek te, tamamile, bütünley desek te, bu yañlış olur. Olar, olarnıñ da diger tarafları, menfiy tarafları bar edi ve biz bularnı, elbette, aytmaq kerekmiz, tasdıqlamaq kerekmiz. Ve soñra siz Qırım hanlarğa ait bir çoq vesiqalarnı ögrendiñiz, yani Hüseyin Feyzihanovnıñ kollektsiyadan vesiqalarnı. Ve bilesizmi, mına kene de tarihiy vesiqalarnı rast ketirgende şunı ayrıca qayd etemiz ki, sanki Qırım hanlığı Osmanlı devletiniñ vassalı oldı. Ya mustaqil, mına Qırım hanlığı mustaqil devleti olğanını öyle tasdıqlağan vesiqalar çoqmı aceba? Ebet, bir parça vesiqalar şu toplamdan bizlerge neni köstereler ki, şu o zaman hanlığımız, devletçiligimiz mustaqil bir devletçilik edi, yani hanlar Kimerde sultanlarnıñ emrine boysunmaz ediler. Ebet, ebet, sultanlar bu halifler ediler, hilâfeler. Onıñ içün hanlar olarğa bazı bir meselelerge yardım köstere ediler, destek, yani seferlerge barğanda ve ilâhre. Lâkin hanlarnıñ da özleriniñ baqışı bar edi. Olar, meselâ, devletler ara munasebetleri, devletlerge tayinlengen bahşışlar, vergiler ve ilâhre. Yani hanlıq bu, bu da bir islâm esaslarında qurulğan bir devlettir, lâkin onıñ bazı bir çizgileri bar edi ki, bu başqa bir devletten, Osmanlı devletten ayırğan çizgiler. Birinci çizgi bu hanlıqnıñ Cınğız handan berli, yani Altın Ordu devletinden berli peyda olması ve bu ananelerni, ananelerge riayet etilmesidir. Yani bunı da Osmanlı devleti de bile edi ve bunı diqqat nazarğa alır edi. Ya mına Qırım hanlığı diger hanlıqlardan, diger devletlerden nenen farq ete edi? Qırım hanlığı, elbette, bu Asiya ve Avropa ortasında yerleşken bir devlettir ve mında em Avropa çizgili alâmetleri de bar, em de Asiya çizgileri. Bu bizim medeniyetimizde de. Biz bilemiz ki, bizim halqımız, milletimiz o böyle bir bir unsurdan degil de, bir çoq unsurlardan ibarettir. Yani bir bizim tilimizde de bu körüne, bizim adetlerimizde körüne. Bu, şu cümleden de o zamanlarda hanlıqta bu bar edi. Ve onıñ içün han O zamandaki Qırım hanlığı bu o evelde qadimiylikten berli saqlağan türkiy ananelerini em de şu zamandan berli bugünge qadar yetkizgen, bugünki qırımtatarlar bu Qırım hanlığınıñ varisleri, yani mirasçıları. Ve Qırım hanlığında dinimiz nasıl inkişaf ete edi? Qırım hanlığında dinimiz elbette eski zamanlardan berli olğanı kibi şu camilerimiz qurula edi, ibadethanelerimiz. Biz sünniy mezhebine yani ait müslümanlar olğanımız içün biz bu adetlerni saqlap qaldıq. Bizim yani Zıncırlı medresemiz bar edi, oquvlar yani ilim diniy esasta qurulğan edi ve bu, elbette, bu pek meraqlı bir şeydir, çünki ondan berli biz hanlıqta olğan bütün bu şeylerni ögrenemiz, şu Zıncırlı medreseden saqlanıp qalğan arhiv vesiqaları ve ilâhre. Tasil sisteması aqqında biraz tafsilâtlıca añlatıñız. Tasil sisteması nasıl olğan edi? Tasil sisteması din esasında, ebet, şeriat esasında qurulğan edi. Meselâ, Qırım hanlığı bu qadılıqlarğa, qaymaqanlıqlarğa bölüngen edi bir toprağımız ve mında, ebette, özleriniñ adliye müessiseleri bar edi, yani bugün aytqanda, yuridiçeskiy organı. Bu, ebet, bizim tasilimizde de çoqusı bu şeriat esasında, bu diniy kitaplarımız, diniy şeylerimiz ögrenile edi ve şu cümleden de ilimler de ögrene edi, bu riyaziyat, matematika, astronomiya, ilm-i nücüm, soñra trigonometriya olsun, türlü türlü neler, dinler, ilimler ögrene ediler ve bular köstere edi ki, şu zamandaki qırımtatarlar. pek böyle bir medeniyeti yüksek seviyesinde olğan bir devlet edi. Olar em şu eski türkiy tatar devirlerinden saqlanıp qalğan unsurlarnı saqlap qaldılar, em de şu islâmiy bilgilerni daa da pekittirdiler. Ya nasıl tiller ögrenile edi mekteplerde? Mekteplerde çoqusı medreselerde arapça, fars tili, soñra bizim türk, qırımtatar tilimiz ögrenile edi, türk-tatar tilimiz ve başqa türlü avropa tilleri de ögrenile edi, şu cümleden şu, meselâ, Qırım Hanlığında diplomatlarnı azırlay ediler, yani bu elçilerni, başqa devletlerge könderilgen insanlarnı. Olar, ebette, başqa tillerni de bilmek şart edi. Bu, bu insanlarğa tilmaç der ediler, yani bugün rusça degende tolmaç. Olar tillerni, çoq tillerni bilseler, bek güzel edi, çünki olar añlaşmalar tize ediler başqa devletlerniñ elçileri ile, başqa devletlerniñ padişahları ile. Ya, bilesizmi, ne içün öyle ola ki, bir çoq vesiqalarnen rast kelgende yazalar ki, bir çoq tedqiqatçılar Qırım hanlığınıñ tasil sistemasını añğanda aytalar ki, daa çoq mına ilâhiyat fenine çoq mına diqqat ayırıla edi, sanki Qırım hanlığında diger fenler olmadı. Bu yañlış fikir esasında, Çünki Qırım hanlığı bu tek diniy esasında qurulğan bir hanlıq degil de, onıñ, amma bunı qayd etmek kerek ki, ilim asıl da, ilim dinnen sıqı bağlıdır. Çünki bizim muqaddes kitabımızda, Kelâmı, Kelâmul Qadimde, yani Quran-ı Kerimde yazılğan ki, din, dinni ilimni ögreniñiz, ilimni ögreniñiz, çünki bu ilim faydalı bir şeydir, çünki ilimni ne qadar çoq ögrenseñ, bu pek fayda ketire bile. Bu aqta da çoq hadisler de bar, bütün ne materiallar, kitaplarda da yazılğan. Nu, böyle bir, nasıl aytayım, stereotip olğan, sanki dersiñ Qırım hanlığında tek din ögrenile edi ve başqa bir fenler ögrenilmez edi. Amma biz bunı aytmağa borclumız ki, asıl da ilim bu Şarq dünyasından kelgen, yani Arabstandan, başqa memleketlerden ve ilâhre, ve onıñ içün bu bizlerge bu bu dinni ve ilimni bir-birinden ayırmaq bu pek yañlışdır, onı mıtlaq. Amma on doquzıncı asırda böyle bir Kene men stereotip aqqında aytam ki, böyle bir baqış peyda oldı ki, sanki dinden ğayrı qırımtatarlar bir şey ögrenmez ediler. Soñ başladı bu reformalar, islâhatlar, yani, nu, bilemiz ki, Gasprinskiy devrini, İsmail Gasprinskiy bizim mütefekkirimiz, o, bu reformalar vastası ile em diniy şeylerni qaldırdı, Yani o pek böyle deren tüşüngen bir insan edi. Yani diniy esasnı qaldırmaq ve oña da böyle dünyaviy şeylerni de biraz qoşmaq. Ve yani qırımtatarlar tek bir Qırımnen ya da Şarq dünyasınen sıñırlanmasınlar, olar em de Ğarp medeniyetiniñ unsurlarını özüne de alsınlar. Mına Gasprinskiy aqqında ayttıñız. Gasprinskiyni oquğanda, bilesizmi, çoq şeyler, meselâ, meni taaciplendire. O yaza ki, ruslardan rus medeniyetke emiyet bermelimiz. Ne içün o vaqıt onda öyle fikirler olğan edi? O, bilesiñizmi, o, o zaman Gasprinskiy yaşağan devri bu pek qolay devir degil edi. Bu, bugün de Olğan devir dayın. Çünki o zaman Gasprinskiy o, o zamannıñ ükümetiniñ bazı bir şeyler, şartlarına riayet etmesi mecbur edi. O, özü degil, özü isteginden, oña böyle bir talaplar etildi. Tsenzura bar edi, yani Terciman gazetasını çıqarğanda bazı şeylerni qoymaq mümkün, bazı şeylerni yoq bu gazet maqalelerinde. Amma Gasprinskiyniñ, biz bugün Gasprinskiyni tolusınen añlamadıq, Noman Çelebicihan sözlerinen aytqanda, onı añlamaq içün onıñ işlerini daa çoq ögrenmek kerek, Terciman gazetasını, onıñ bütün basılğan kitaplarını. Bilesiñizmi, on doquzıncı asırda Gasprinskiyniñ Terciman matbaasında bir sıra kitaplar çıqtı ki, bugün biz olarnıñ, bugünki qırımtatarlardan sorasañ, haberleri bile yoq. Nasıl kitaplar bu? Bu dinnen bağlı kitaplar, bu tercimeler bar edi, bu rus edebiyatından tercimeler, Avropa edebiyatından tercimeler, pyesalar, sanalaştıruvlar, bu ilmiy kitaplar, yani matematika kitapları bar edi o vaqıtları qırımtatarca yazılğan matematika, coğrafiya kitabı, atlaslı coğrafiya kitabı. Biz bulardan episinden faydalanmaq kerekmiz. Ve Gasprinskiy, men aytmam, böyle bir tolusınen rus dünyasınıñ bir temsilcisi ya da nasıl aytam, rus dünyasınıñ fikirlerini isbatlağan, yetkizgen bir insan degil de, o, Rusiyede yaşağan musulmanlarnıñ, türk-tatarlarnıñ fikirini bildirgen, yani olarnıñ sesini gazeta vastası ile bildirgen bir insan edi, ifade etken insan. Bilesiz, meraqlısı şu ki, vaqıt, o yaşağan devir, o da pek qıyın devir edi, amma Tercüman gazetası 35 yıl devamında çıqqan edi. Yani bazı yerlerde o boysunmağa mecbur oldımı? Öyle oldı. Ebet. Çünki Vatan Hadimi tek eki yıl çıqqan edi. E, Vatan Hadimi. Vatan Hadimi bu muhalifet bir gazetası edi. Amma muhalifet gazetası. Bu Abdureşit Mediyevniñ Qarasuvbazarda çıqarğan bir gazetası. Anda bazı şeyler bir keskin yazıla edi. Yani topraq talap etemiz, biz aq-uquqlarımıznıñ temin etmesini talap etemiz. A Terciman gazetası biraz yımşaqça edi. Anda bazı şeylerni, nasıl aytayım, böyle bir ortasını tapıp, böyle bir yetkize edi. Men aytmam, zedem bu doğru degil edi. Çünki biz, bizim aqqımız yoq Gasprinskiyni, nasıl aytayım, böyle bir başqa bir tarafta köstermege ya da hüküm çıqarmağa Gasprinskiy aqqında. O, ebette, o, o, münever bir insan edi, o bile edi neler yapqanın kerek etken, kerek edi. Yani, ebet, tsenzura bar edi, ebet, bir şeyler yasaq etile edi, lâkin til yaşar edi, gazetada til bar edi, medeniyet bar edi, islâm esasları saqlanıp qaldı. Men kene de hatırlatam, tekrarlayım, Şu Terciman matbaasında o qadar çoq diniy kitaplar çıqtı ki, yani Aqaid-i İslâm, Hidayet-i İslâm, başqa kitaplar, men şimdi olarnıñ episleriniñ adlarını hatırlamam, yani qırımtatarlar em öz dinini biler ediler, em öz tilini biler ediler. Nu, lâkin siyaset siyasetnen qalar edi. O, Gasprinskiy çoqusı o siyasetke qarışmaq istemez edi, lâkin siyaset onı özüne çeker edi. Böyle men aytar edim. Bu menim fikrim böyle edi. Ya bizim halqımız, baqıñız, qırımtatarlar öyle keniş bir sürette öyle bahs etile. Baqıñız, bizlerni türkler bizge aytalar, Qırım türkleri deyler. Eger ordu umumligi alsaq, anda tatarlar dep keçemiz. Ya bizler mına dünyada nasıl yer alamız? Neçün öyle ola? Siz pek meraqlı bir meselege toqundıñız, em de keniş böyle bir mesele, keniş cevapnı talap etken bir mesele. Türkler neçün Qırım türkleri bizlerge derler? Çünki olardan, olarda Kemal Atatürk devrinden başlap pantürkizm, yani türkçilik devri başlandı ve olar bütün bir şu eskiden türkiy milletlerni Türk sözünen başladılar adlandırmağa. Yani qırımtatarlar olsun türk, türk, Qırım türkleri, anda qazan tatarlar, qazan türkleri ya da başqa böyle bir nelerni, adlarnı qoyıp. Ve bu, elbette, bir taraftan doğru, bütün bu türkiy halqlarnı bir adınen adlandırmaq, böyle bir umumiy adınen, bir taraftan doğru. Amma bizim özgün, yani çizgilerim, asıl çizgilerimiz bar, yani milliy çizgilerimiz bar. Onıñ içün bizler qırımtatarmız. Tatar. Bilesiñizmi, on doquzıncı asırda böyle bir ibare bar edi ki, bu türk-tatar. Yani men begenem bu ibareni, türk-tatarı, türk-tatarı. Yani em biz em türkmiz, em tatarmız. Bunı da, ne bunı inkâr etersiñ, ne de bunı. Onıñ içün. A Qırımnı qayerge qoşayıq? Qırım qırımtatar. Bizim adımız, bu bizim adımız. Ondan vazgeçkenler vazgeçmege tırışmasınlar. Bu, elbette, bu tatarlıq meselesi ya da bu endi çoqtan berli çezilgen mesele. Bu edebiyatımızda, bizim tarihımızda bar. Alıñız çobanzadelerni, tatar dep sorağanlarğa, nu, tatar şiirleri bar. Soñ alıñız başqa şairlerni, Şevqiy Böktörelerni, ilâhre, Gamdi Giraybaylarnı. Olar episi tatarcılıq meseleniñ yolunı tutqan adamlar. Onı, şimdi bazı adamlar aytarlar, şo olar yaşadılar şu ruslar Qırımğa kelgen soñ devirlerde, lâkin ne ise olar alim adamlar ediler, olar münevver adamlar ediler, olar bazı bir belgilerge esaslanar ediler. Ve onı, aynı şu Qırım hanlığınıñ yarlıqlarını alayıq, mına biz bugün ayttıq. Asıl da anda qırımtatar sözü keçmey, anda tatar sözü keçer. Qırımlı yoqmı içinde? Qırımlı yoq, qırımlı yoq. Bar Qırım yurtı, Qırım hanlığı, Qırım hanı, amma millet olaraq bir tatar, noğay bar sözleri, ibareleri. Amma, amma biz milletler endi bir millet olaraq şekillengende, yani olar bir kak politiçeskaya natsiya rusça degende formiruется, olar alalar özüne böyle bir özüni bildirgen adlarnı, yani biz qırımtatar, yani bir bu suniy bir ad ebet, bizim vesiqalarda tatar keçe, amma bu endi. Ya qırımlı meselesi qayerden çıqtı? Qırımlı meselesi, bu pek meraqlı, bu uydurılğan bir mesele, qırımlı. Qırımlı degende biz neni közde tutamız? Bu bir topraqta yaşağan halqnı, yani qırımlı olsun, qırımçaqlar, qaraylar, olar kimler? Olar da qırımlı. Olar Qırımda şekillengen asıl tamır milletlerdir. Olar da qırımlı. Qırımlı bizni millet olaraq sözü köstermey. O coğrafiya taraftan köstere. Biz Qırımda yaşaymız, men qırımlı. Onıñ içün başqa, o zamanlarda özbekler, qazahlar, başqa milletler bizlerge qırımlı deyler, yani biz Qırımda yaşağanımız içün, rusça krımçanin. Amma, nu, bu suniy mesele. Nu, nu, doğrusını aytqanda, men qarşı degilim qırımlı sözüne. Ne, ne qırımlı sözüne, ne, men qırımtatar sözüni sayam doğru, bizim milletimizniñ adı. Lâkin qırımlı sözüni de inkâr etmeyim. Red etmeyim. Olsun qırımlı, lâkin tek bu samonazvaniye, yani adımız, milliy adımız degildir, dep sayam. Yani milliy adımız bu qırım tatarı. Qırım tatarı, qırım tatarı, olğanı kibi qırım tatarı. Siz pek çoq qadimiy vesiqalarnı araştırdıñız, sizni eñ çoq ne ayrette qaldırdı? Meni eñ çoq ayrette qaldırğan şey bu vesiqalarnıñ tili, vesiqalarnıñ üslübi, vesiqalar, vesiqalarda kösterilgen diplomatik alâqalar, yani, nu, kitaplarda, bu tarihiy kitaplarda, men olsun rus kitaplarında, olsun dersliklerde, olsun başqa kitaplarda Qırımtatarlar kösterile, sanki dersiñ bir medeniyeti yoq bir halq, olar tek sefernen sefer yüreler, andan başqa memleketlerge kireler, zapt eteler topraqlarnı, bir şeylerni, adamlarnı qulluqqa alalar ve ilâhre. Nu, amma bu, buğa qarşı bu vesiqalar bir ne aytayım, bu silâhtır böyle, men obrazlı aytam, bu, bunı Bu fikirni darma-dağın etken bir şeydir. Yani, eger biz oqusaq bu vesiqalarnı, köremiz ki, ne qadar yüksek medeniyetimiz bar edi, ne qadar tilimizni biz asıl da bugünki qırımtatar tilinde laf etkenimiz, bazı adamlarımız, qartlarımız, ebette, şu tilden endi şu şu tilni öz ağızlarında aks ettireler, lâkin Yaşlarımız bu tilni bilmeyler, teessüf ki. Onıñ içün, eger biz bu vesiqalarnı ögrensek, daa da teren bu tilimizni ögrenecekmiz, edebiyatımıznı ve ilâhre. Ve meraqlısı şu ki, bizim, kerçekten de bizim qırımtatar tiline o qadar emiyet berile edi, atta bizim tilimizni Frenkistanda ögrene ediler. Öyle oldımı? Öyle, öyle oldı. Yani tırışa ediler, mına, Qırım hanlığına kelmege, Qırımtatarca laf etmege böyle areketler bar edimi? Qırımtatar tilini tek Qırımda degil de, bütün yerlerde o vaqıtları ögrenir ediler. Bu em söyleşer ediler, qullanılar ediler bu tilimizni. Meselâ, Moskva topraqlarında da bu çarlar, olar biler ediler qırımtatar tilini, olar, olarda olar da tilmaçlar bar ediler, yani talmaçi, olar da yahşı ögreneler edi. Men bugün qırımtatar tilini aytar edim, böyle vazifeni köstere edi ki, bu, mına, meselâ, ingliz tili. İngliz tilini çeşit türlü yerlerde bileler, Avstraliyada, İngilterede, Amerikada ve ilâhre. Qırımtatar tilini de o zamanlarda bütün bu Asiya, Avropa memleketlerde, topraqlarda bileler, biler ediler. Lâkin o, ebette, o zamanları qırımtatar demez ediler, tatar tili derler ediler ve ilâhre. Ve qullanır ediler öz kitap nelerinde, yazılarında, kitaplarında, topraqlarnıñ, yani coğrafik adlarında saqlanıp qaldı bir çoq qırımtatar sözleri. Ve bugünki künde mına tilimizniñ vaziyeti nasıl? Baqıñız, biz em latin urufatını qullanamız, em kiril urufatını qullanamız ve mına çalışqanda, atta biz çalışqanda, bilesizmi, biz bir çoq sözlerge muhtacmız. Böyleliknen, bizim tilimizge, bizim inkişafına nasıl qıymet keser ediñiz? Tilimiz nasıl alda? Tilimiz, teessüf ki, pek ğarip alda bugün. Lâkin bazı bir neler, ümüt etici şeyler bar. Ebet, bu universitetimizde, universitetlerimiz çalışa, çalışa, mekteplerimizde az ğana olsa da, nu, ögreneler, kitaplarımız, dersliklerimiz bar. Kimerde biz soraymız, ne içün böyle bir tilimizni bilmeymiz? Çünki biz oqumağa alışmadıq. Biz kitap oqumay, çoq ekseri allarda oqumaymız, gazetlerni oqumaymız. Ocalarımıznıñ da til bilgisi, seviyesi zayıftır, doğrusını aytqanda. Bu tek mektepler aqqında aytmayım, bu universitetlerge de bağlı. Çünki şimdi eger biz bu şeylerden faydalansaq, eski arhivlerni, eski materiallarnı ğayrıdan canlandırsaq, men bellesem, bar bir ümüt, kene de canlandırmağa bu tilni. Allağa şükür, televideniyemiz bar, radiomız bar, bütün şeylerimiz bar, vastalar bar. Tek insanlarğa özlerine bağlı, mustaqil çalışmağa, er, meselâ, Menim rahmetli bir ocam bar edi, Seran oca Üseinov, luğatlar yazğan belli tilşınas, o er daima aytar edi, Er kün bir-eki saat kitap ya da gazet oqumağa diqqat etiñiz. Yani alıñız bir kitap, oquñız bir saife ya da bir saifeçik, bir satırçıq, soñ boldurmayıp oquñız, oquñız, soñ bir alışarsız, alışıp ketersiz ve tilni ögrenersiz. Bu qolay şey, bu bizge bağlı. Yani eñ büyük derdimiz bu, eñ büyük problema, mesele bu özümiz, bizmiz. Yani biz, bizde istek, istek yoq. Yoq, men aytmam, tek, tek bizde problema. Elbette devlet, devletniñ de nesi bar, alâqası mında. Eger devlet uyğun şaraitler yaratsa, mektepler açılsa, dersliklerimiz bir-biri artından çıqa berse, soñ, elbette, bayağı şeyler yapılacaq ve tilimizni de resmiy olaraq bütün yerlerde ögrenilsek, yazılar yazılsa bu binalarda, bu ükümet binalarında olsun, kitaphanelerde, başqa müessiselerde, devletniñ de bu nesi, mesüliyeti büyüktir. Eger devlet bu mesüliyetke ciddiy yanaşmasa, bu pek acınıqlı bir al olacaq. Acınıqlı. Siz em universitette çalışasıñız, ders beresiñiz. Ya bugünki studentler nasıl? Olar bizim medeniyetimizge, tilimizge nasıl qıymet keseler? Bugünki studentlerimiz, talebelerimiz, yaşlar, olar elbette Tırışalar ögrenmege, kitaplarnı, bu videolarnı baqmağa, ana tilimizde çıqqan bu teleyayınlarnı ve ilâhre, gazetlerni oqumağa. Yaşlar endi, yaşlar pek faal, olar gazetlerde çalışalar. Endi studentlik devrinde oquğanda, aynı vaqıtta olar başqa yerlerde çalışa bereler şu aynı zamanda. Ve, lâkin episi degil. Bazı yaşlar meraqlanmay. Bu, elbette, ya ana-babağa bağlı, özlerine bağlı, olarğa başqa meseleler, olarnı başqa meseleler meraqlandıra, bir oyun, bilmeyim, bir şeyler, başqa şeyler. Onıñ içün biz celp etmek kerekmiz olarğa bu tilni. Ya umumen alğanda, bugünki gençler, olar nasıl, vatansever, Nasıl gençler? Ya da pervasız gençlerimiz bar. Nasıl gençler? Bugünki genç o nasıl? Bugünki genç vatansever. Men körem, vatan, çoqusı, ekseri allarda bu vatansever gençler. Nu, baqıñız, toylar keçe, yaşlar bayraqlarnı alıp, maşinalarğa asıp kezeler bu yollarda. Bu kötere duyğunı, bu yüreginde duyğular, vatanperverlik duyğularını. Yaşlar camilerge baralar, diniy merasimlerni kütmege tırışalar, bayramlarnığa riayet etmege ve ilâhre. Yaşlar bir mesele çıqsa, bir-birine yardım eteler, qol qol uzatalar. Men körem, bizim halqımızda birlik duyğusı bar, lâkin. Kimerde ola, bazı şeyler böyle bir şahsiy menfaatlar içün çıqalar, böyle bazı ara-sıra yaşlar. No, bu er bir millette ola, er bir halqta. Amma umumen alğanda, men umumen aytam, vatanperverlik duyğumız, Allağa şükür, yüksek seviyede ve halqımız vatanperverdir, milletperver. Refat ocam, ya ilimimiz nasıl seviyede? İlimimiz endi-endi başladı inkişaf etmege desek olur. Bir çoq arhiv malümatları ortağa çıqa er vaqıt, er daim. Şimdi internet devri biz yaşaymız. Qaysı bir kütüphaneni almasaq, onda bir ne, bir ne elektron kütüphaneleri bar, fondları. Anda kirgende bir sıra kitaplar, vesiqalar çıqa ortağa. Meselâ, bu Qırım hanlığı olsun, Gasprinskiy devri olsun, bu olsun Qırım ASSR devri. Bu kitaplardan faydalanmaq, bu kitaplarnı oqumaq içün araştırmaq, elbette, yaşlarımız, talebelerimiz kerek yanaşmağa. Çünki bular pek faydalı bir şeylerdir. Bilesiñiz, men ilimge başlağanda, ögrenmege, men bilmey edim, nasıl mevzu seçip almağa, nenen oğraşmağa. Soñ birden bu Qırım hanlığınen meraqlanmağa başladım ve bu başladım Qırımlı Hacı Mehmet Senainiñ eserinden ögrenmege bu eserni. Pek Yavaş-yavaş osmanlı tilini de biraz menimsedim, ögrendim. Luğatlardan faydalanıp. Men kimerde alam luğatlarnı, baqam, bu söz, bu sözni men bilem, yoqmı, yoq, bilmeyim, aysa endi bilecem dep, onı oquyım ve aqlımda, hatırımda qala bu söz. Biz kimerde babamnen, rahmetli babamnen oturap laf ete edik, mına, o maña ayta edi, bu sözni bilesiñmi, bu sözni bilesiñmi? Men, men aytam, yoq, bilmeyim. Soñ men oña ayta edim, Babay, siz bu sözni bilesiz? O ayta, Yoq, men, men bilmeyim. Soñ biz böyle bir almaşıp, o maña bir söz ayta, men oña söz aytap, bir-birimiznen ögrene edik bu sözlerni. E, o, qartlardan eşitken sözlerni, a men kitaplardan ise. Men universitette, doğrusını aytqanda, men tek ocalardan degil de, bu kitaplardan özüm mustaqil, öz başına çalışıp ögrene edim. Kitaplardan, luğatlardan, şu tercime etip, şiirlerni, bazı bu şu hanlıq devirde yazılğan şiirlerni alamız, tercime etemiz, bu söz neni bildire, bu sözniñ manası nedir ve ilâhre. İlim bu böyle bir sistematik şekilde alıp barılmalı, yani alamız mevzu, soñ bu mevzu çerçivesinde Nasıldır bir bölükler bu mevzuğa kirecek, bu bibliografiya toplaymız, kitaplarnı, qaysı bir kütüphanelerden faydalanacaqmız, qaysı bir kitaplar bizlerge daa da kerekli olacaq, yararlı olacaq ve ilâhre. Demek, bugünki künde qırımtatarlarnen bağlı bir çoq malümatlar, malümatlarnı tapmağa mümkün, olar açıq. Bazı malümatlar açıq, a bazı malümatlar ise ya ğayıp olğan, ya coyulğan, ya da ya da bir yerde gizli olğan da malümatlar bar. Bu fondlarda gizli materiallarda. Nu, olarğa, olar da kelir vaqıt, inşallah, olar da açıq olur, er kes faydalanır bu materiallarnen. Men çoqusı materiallarnı men internetten de alam, qullanam. Bu, meselâ, Fransa kütüphanesi bar, Frenkistan milliy kütüphanesi. O, böyle bir tsifrovaya biblioteka, digital library deyler. Anda bazı şeylerni yerleştire, bu kitaplarnı, ve çıqa, ara-sıra anda çıqa Qırım hanlığınen bağlı vesiqalar ve ilâhre. Bar alman kütüphaneleri, yani Berlin kütüphanesi ve ilâhre. Anda da çıqa bu şeyler, yarlıqlar, tevarihler, tarihler, yani bu eski edebiyatlarnen yazılğan. Pek çoq şeyler Rusiyede de bar, saqlanıp qaldı. Olar bazı kitaplarnı, şeylerni çıqara ediler o zamanları Qırımdan, Bağçasaray şeerinden, şu kitaphanelerimizden ve Moskva merkeziy arhivlerge, Sankt-Peterburg kütüphanelerge alıp kete ediler ve olar da saqlanıp qaldı. Bu, meselâ, bu diplomatiya meselesinen bağlı şeyler bar çoqusı. Polşada bar, Varşava şeerinde, yani paytahtında. Avstriyada, Avstriya kütüphanesinde, misal içün, Tarih-i Mehmed Geray han eseri bar, bu otsifrovkası bar. Onı kim istese faydalana bile, oquy bile. Onıñ transliteratsiyası yapılğan bu eserniñ. Türkiye, Türkiye alimleri. Pek büyük yardım kösterdiler, sağ olsunlar, olar çoq şeylerni transliteratsiya ettiler. Bizler bazı transliteratsiyalarnı da qullanamız öz işimizde ve ögrenemiz. Meselâ, nasıl ilimnen bağlı materiallarnı men qullanam, bu tevarih eserleri, yani ya ahbar eserleri, bu Tevarih-i Deşt-i Kipçaq, meselâ, on yedinci asır, Tevarih Toqtabay, daa erte bir eser, Çağatayca yazılğan eser. Soñra bu Es-Sebu Siyar fi Ahbar-i Mülük-i Tatar, bu Seyyid Muhammed Riza Yedi Siyari degen bir kitap. Bu Qırım hanlığın başlanğıçından soñuna qadar köstergen bir tarihnı aydınlatqan eser, osmanlıcada yazılğan eser. Pek ağır tilde yazılğan, lâkin meraqlanğanlar içün pek meraqlı şey. Yani malümatlar çoq. Malümatlar çoq, lâkin. Ya ne içün öyle ola? Baqıñız, Refat ocam, bir çoq diger millet vekilleri o qadar mına Qırımtatar halqınıñ tarihına emiyet bereler ki, bizim arasında pek az öyle insanlar. Bizim aramızda pek az, çünki biz tek-tek başlaymız, biz tek ilk adım yapamız bu ilim sahasında desek olur. Çünki başqa memleketlerde bu endi Şarqşınaslıq institutları, şarqşınaslıq mektepleri bar. Olar ta evelki zamanlardan başlap bugünge qadar inkişaf ettiler. Olar bu eserlerni bildireler, dünyağa açıq eteler böyle şeylerni. Biz olardan da faydalanmaq kerekmiz, olardan örnek almaq kerekmiz. Onıñ içün bu saada daa ileride yapılacaq işler çoq, men bilesem. Eñ esası malümatlar çoq, bu Bu al bizlerni de quvandıra. Refat ocam, ya mına, baqıñız, halqımıznıñ çoqusı şimdi mecbur oldı çıqmağa. Ya bizge birligimizni coymamaq içün bizler ne yapmalımız? Birligimizni coymamaq içün, mına bugün milliy ğaye aytalar, milliy ğaye, milliy ğaye. Başta aytar ediler, şu Vatanğa qaytmaq, köç, avdet olmaq. Endi adamlar qıdıralar, nasıl bir yañı milliy ğaye peyda oldımı? Milliy ğaye yañı degil de, o, o evelde de bar edi bu milliy ğaye, em de bugün de bar. Birinci, milliyligimizni saqlamaq. Milliyligimiz qayda? Bu tilimizde Ve dinimizde, bu eki şeyde, bu esas direk, direkte bu bizim milletimiz tura. Yani nasıl mına bugün bizim milletdeşlerimiz, vatandaşlarımız çoq bazıları rusça laf eteler, öz ana tilini bilmeyler, lâkin bu ğarip aldamız. Eger biz böyle devam ete berse, nasıl endi milliyligimiz coyulacaq. Onıñ içün Til, birinci şey tildir. Til, tilden başlana, tilden de böyle devam etecek, men bilesem. Refat oca, mına qırımtatarlarnı bütün dünya tanısın dep, eger ilimini alsaq, bizler nasıl vesiqalardan başlamaq kerekmiz, neni bütün dünyağa köstermek kerekmiz? Qırım hanlığı bu devletçilik devri. Eger biz onı daa teren araştırsaq, Biz devletçiligimizniñ esaslarını, devletçiligimizniñ direklerini de ögrenirmiz. Yani nasıl edi yaşayış o zamanlar, nasıl quruldı, ne içün biz bugün biraz türlendik, o vaqıtları başqaca yaşar edik. Ne içün tilimiz de başqa oldı? Tilimiz de bayağı deñişti, doğrusını aytsaq, o vaqıtlar tilden, olğan tilden. Yani çoq başqa milletlerniñ sözleri kirdi bizim tilimizge, bu em rus sözleri, em de bu avropa tillerinden de, ingliz tilinden bu yañı böyle neologizmler degendayin tiller nedir, kirdiler. Nu, neologizmler bu, ebette, bizim tilimizni bu zamanğa uyıp, yahşı taraftan köstere, yani biz qullansaq. Amma biz eski sözlerni de hatırlamaq kerekmiz, bu arhaizmlerden, eskiden qullanılğan şeylerni. Biz tarihımıznı ögrenerik, eger Qırım hanlığını vesiqalarını ögrensek. Biz bütün saalarda da nasıl ilim inkişaf etkenini ögrenerik. Daa ekinci devir, bu Qırım ASSR devri, yani Bu, bu da bir devletçilik şekli olsa, nu, bu tam manada devletçilik degildir, men sayam. Bu devletçiliginiñ bir şekli. O vaqıtları da Qırım devlet neşriyatı degen bir müessise bar edi, kitaplar çıqar edi qırımtatar tilinde, çeşit türlü saalarda. Bu olsun nebatat, botanika, olsun ayvanat aqqında, bu zoologiya, ve olsun. bu ilmi tabaqat, yani geologiya ve ilâhre, coğrafiya, başqa şeyler aqqında. O zamanlarda da çoq şeyler, olğan şeyler bugün ğayıp oldı. Eger biz olarnı birer-birer toplap, saifelep ögrensek, bir yañı, yañıdan bir tiklerik bu tilimizni, edebiyatımıznı, medeniyetimizni ve ilâhre. Ve kim olğanımıznı, bazı vaqıtları men öyle körem ki, bizler ğurur duymaq kerekmiz öz tarihımda, tarihımızdan, kim olğanımızdan. Çünki öyle ola ki, halqımız diger ananelerni almağa pek seve. Amma mına Qırım hanlığı degende, sizni daa nasıl şeyler ayrette qaldıra? Meni daa ayrette qaldırıcı şeyler bu, Şu Qırım hanlığınıñ büyük topraqlarğa malik olğanı, bu coğrafiya tarafından. Qırım hanlığı tek Qırım yarımadası degil de, bu em Kavkaz tarafında topraqlar, em bugünki Ukrainanıñ cenübiy tarafı, yani qıbla tarafı, anda şu Herson vilâyeti, Odessa vilâyeti, Nikolayevka ve başqa vilâyetler de. Anda da saqlanıp qaldı bizim eski Tarihiy adlarımız, toponimlerimiz, bugün biz başlaymız olarnı yavaş-yavaş ögrenmege ve ilâhre. Biz, bizim izlerimiz, qırımtatarlarnıñ izleri atta Macaristanda da bar, atta Vengriyada, anda başqa Avropağa tiyişli devletlerde bar. Onıñ içün bu pek Sistematik şekilde alıp barılsa bu işler, bu biz bizim milletimizniñ aslını ögrenecekmiz. Yani bilesiñizmi, bu Altın beşik efsanesi bar da, bir çoqusı adamlar soraylar, şu Altın beşik qayda saqlanıp saqlanıp qalğan? Bir soy adamlar inana, bu Aqqayamızda saqlanıp qalğan Altın beşik. Biz şimdi Aqqayanıñ eteginde oturamız, onıñ içün aytam. Altın beşik bu timsaldir. Yani biz, bu doğrudan-doğru manada degil de, bu böyle bir hayaliy manada. Eger biz Altın beşikni, Altın beşik bizim içünmiz, içün bu ilimdir, tasildir. Eger biz oğa sarılsaq, onı ögrensek, demek biz halq olaraq oldıq, demek biz milletmiz, demek bizim bizge kerekmey isbatlamağa, biz mında, biz tamır halqmız, yoqmı. Biz endi isbatladıq. O adamlar, çeşit türlü milletler, olar bileler bizim tamır halq olğanımıznı. Lâkin bazıları istemey bunı, bunı açıq etmege, beyan etmege. Amma bizim, baqıñız, bizim toponimlerimizge, bizim köy adlarımızğa, şeer adlarımızğa, episi qırımtatarca qadimiy eski adlarımız. Bu qabile adları bar, Arğın, Barın, Qıpçaq ve ilâhre. Olsun, Taygan adı, soñra bizim arapça adlarımız bar, islâmnen bağlı adlarımız bar, İslâm Terek, Şeyh Eli, Qazı Eli, ilâhre köylerimiz. Bu meraqlı şeyler. Episilerini bularnı ögrensek, episilerini birer-birer bu inci, inci danesi kibi ögrensek, demek, biz endi bir halq olaraq oldıq. Refat ocam, siz yaqında evlendiñiz, siziñ şahsiy hayatıñız nasıl keçe? Şahsiy hayatım er bir qırımtatar qorantasında kibi mende de keçe. Men yaqında ebet evlendim. Yañı yaşayış başlandı. Ebette, men tırışam öz işlerimni de devam ettirmege, em de qorantamnı baqmağa, em de azbarım işlerim de, evde kişilerni baqmağa da yapmağa. Amma qıyın olmaymı er şeyni yetiştirmege? Nu, doğrusını aytqanda, biraz qıyın ola, amma nasıl, eger qıyınlıq olmasa, bütün işlerni yapma, yap, qolaylıq olsa, bu pek qıyın, qolay olur edi. Qırımtatar qadınlarına kelgende, qırımtatar qadınlarınıñ nasıl çizgilerini begenesiñiz? Qırımtatar qadınları arasında bu alçaq göñüllik tabiatı, ebette, mıtlaqa ana terbiye berüv tabiatı, yani balalarnı terbiye etmek milliy adetlerimizge köre. Nu, ebette, er bir qırımtatar qadını ev işlerini de yapmaq borclu, yani bir aş pişirmege, sofra donatmağa, başqa şeylerni, ömür arqadaşı içün tayanç olmağa da, böyle. Ya siz içün baht bu nedir? Baht bu öz hayallarını, arzularını kerçekleştirmek ve bu dünyada em de ahirette, başqa dünyada da öz yerini tapmaq, yani Allahnıñ razılığını qazanmaq, men belesem böyledir. Ve mına siziñ tabiatıñıznıñ eñ küçlü tarafı nasıl? Menim tabiatımnıñ eñ küçlü tarafı bu, menim böyle israrlığım, yani metanetim. Yani men bir işni alsam, onı mıtlaqa soñuna qadar yapmaq ister edim, isterim. Ve, elbette, er bir insannıñ menden, em de Allanıñ menden de razı olmasını ister edim. Amma kerçek hayatta qaramanlar siz içün o kimler? Kerçek hayatta qaramanlar bu, elbette, şahsen men içün bu menim anam ve babam qaramanlar. Çünki olar men içün, menim ağam içün bayağı şeyler yaptılar. Olar bizni oquttılar, terbiye berdiler bizlerge. Amma böyle umummilliy seviyesinde, elbette, bizde qaramanlar belli, bu bizim alimlerimiz, bizim şairlerimiz. Meselâ? Meselâ, Bekir Çoban-zade, İsmail Gasprinskiy, meselâ, Üsein Badaninskiy, Osman Aqçoqraqlı kibi insanlardır. Noman Çelebicihan, bu küreş, bizim küreşimiz içün fedakârlıq köstergen adamlardır. Böyle bir insanlar. Ebet, em de zemaneviy qaramanlarım bar. Bugünki yaşayışımıznıñ qaramanları. Bu, bizim tasil, ilim saasında böyle büyük bir neticeler köstergen adamlardır. Kimler, kimler? Aytıñız. Nu, bu, bular bir sıra adamlardır. Yani, bu, ebet, bizim ocalarımız, men, mağa ilim bergen, mağa fen yolunı köstergen, yolumnı aydınlatqan insanlardır. Meselâ, Nariman oca Abdulvap kibi insanlar, meselâ, Nariman oca Setyagâyev kibi insanlar, İsmail oca Kerimov, olar, nu, olar başqa, em de başqa insanlarnı ayta bilem, olar men içün örnektir böyle. Ya Qırımnen bağlı siziñ eñ büyük arzuñız nasıl? Qırımnen bağlı eñ büyük arzum, Qırım, Qırım mustaqil bir devlet, memleket olsun deyim. No, mustaqil olurmı, olmazmı, Qırım, Qırım pek küçük yarımada, onıñ içün o, elbette, Nasıl bir alda olmasaq da, yaman alda, yahşı alda, ep bir bizge kerek özümizniñ işimizni devam etmege, çalışmağa, yaşamağa, balalarnı östürmege, terbiyelemege, ögretmege ve ilâhre. Ondan, eger bu şeyler devam etse, biz özümizniñ borcumıznı biz eda eterik, bizim ecdatlarımız ögünde borcumız. Çünki Ecdatlarımız bizlerge vazife berdiler, siz millet olaraq saqlanıñız, siz özüñizni, bütün adetleriñizni, tiliñizni, bütün şeyleriñizni toplañız. Eger böyle olsa, kelecegimiz parlaq olur. Çoq sağ oluñız, Refat ocam. Kelecegimiz ille parlaq olacaq. Biz sizge can-yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu güzel noqtada programmamıznı yekünleymiz. Hatırlatam, programmamıznıñ musafiri, ilimge sadıq olğan vatansever Refat Abducemilev olğan edi. Bizlerni daima seyir etiñiz, çünki bizlernen daima meraqlı.